Уӕрӕсейы феминистон хъуыдытӕ фыццаг фӕзындысты нудӕсӕм ӕнусы. Сылгоймӕгтӕ сӕ бортыл тох кӕнынмӕ бавнӕлдтой, цӕмӕй сын зонындзинӕдтӕм ӕввахс бауазой. Уый фӕстӕ бадомдтой хицауад ӕвзарыны бар ӕмӕ сын 1917 азы революцийы фӕстӕ нӕлгоймӕгтимӕ ӕмхуызон бортӕ радтой. Ныртӕккӕ сӕрибардзинадыл тох кӕнын нал хъӕуы, фӕлӕ Ирыстоны сылгоймӕгты уавӕры хорзӕй ӕмӕ фауинагӕй цы ис, ууыл аныхас кӕнджыстӕм абон. Стыр бузныг уын сӕумӕрайсом немӕ кӕй стут ӕмӕ Иры чызджытӕ размӕ! Мӕнӕ раджы бакастӕн иормӕг. 2019 азы Джергуыбайы мӕйы дыууын ӕртыккӕгӕм бонӕй хъӕуы цы сылгоймӕгтӕ сӕры, уыдонӕн сӕ кусӕн бон фӕкъаддӕр кӕнджысты сыппор сахатмӕ. Хъӕуы домсы сылгоймӕгтӕ кусынч, уыдонӕн улӕфыны рӕстӕг фылдӕр у Дженис. Лӕмбынӕгдӕр ацы хъуыддагыл аныхас кӕнынмӕ нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам сылгоймаджы бортыл тохгӕнӕг ӕмӕ сӕ сӕрылхӕсӕг Мамайты Анжелӕйы. Анжела, мидӕмӕ нӕм рахиз. Табовси. Анжела, кӕд гӕнӕн уӕд ма нын ацы закъоны тыххӕй лӕмбынӕгдӕр разур? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Уӕрӕсейы паддзахад йе ргом тынг раздӕхта ӕмӕ хъӕуты цӕрӕг адӕм хъӕуы куыд цӕрой, хъӕуӕй куы нӕ лидзой, ӕмӕ ууыл тынг архайынц. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сылгоймагӕн, сылгоймӕгтӕн хъӕуы чи кусы, уыдонӕн сӕ кусӕн бон ӕмӕ сӕ кусӕн къуыри фӕкъаддӕр кодтой цыппар сахатыл. Ома уыцы хъуыдытӕ иууылдӕр уый номыл сты, нӕ? О. Цӕмӕй адӕм се ргом раздахой хъӕумӕ. Хъӕутӕм, нӕ? О. Ӕмӕ уыцы закъон кӕд райдайджын кусын? Ноябры мӕй. Ноябры мӕй. Мӕнӕ раздӕр куыд загътон, дыууын ӕртыккӕгӕм, нӕ? Ӕппӕт Уӕрӕсейы кусджен ис ӕви ӕрмӕстдӕр Ирыстоны? Нӕ, нӕ, ӕппӕт Уӕрӕсейы кусдзӕн уыцы закъон. Йӕ ахадындзинад уыдзӕн хъӕуы цы сылгоймӕгтӕ кусынц, уыцы сылгоймӕгтӕн. Ӕмӕ уӕлдай нӕ уыдзӕн, кӕм кусынц, уыцы сылгоймӕгтӕ хъӕууон хӕдзарады, быдыры ӕви кусдзысты офисты. Ома хъӕуы ӕрмӕстдӕр хъӕуы чи кусы, хъӕуы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ хъӕуы чи кусы йӕхӕдӕг сӕйрагдӕр уыдон. Ма горӕтӕй хъӕумӕ чи цӕуы, уыдонӕн та? Горӕтӕй хъӕумӕ чи цӕуы кусынмӕ? Ӕз бирӕ ахуыргӕнджыты зонын, хъӕуы кусынч, фӕлӕ сӕргӕ та горӕты кӕнынч. Уыцы закъон ахады, хъӕуы цы сылгоймӕгтӕ кусы, уыдоныл. Мӕ уыцы къордмӕ хауынч, цы куыст кӕны, уый уӕлдай нӕу, нӕ? Нӕ, нӕ. Нӕ уӕлдай. Хорз. Мӕ закъонмӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, ссарын Сунжӕй, нӕ? Мӕ Сунжӕйы сӕры дыууӕ мин адӕймагӕй фылдӕр. Йе ркомгӕроны та сӕры гыццыл адӕм. Ис нӕм ахӕм хъӕутӕ ӕмӕ дыууӕ ӕртӕ адӕймаг йеддӕмӕ нӕ сӕры. Исты уӕлдай сӕ ис? Ӕппындӕр сӕ ницы уӕлдай. Цӕрӕнбынат хъӕууон бынатмӕ хауӕд, хъӕуты цы сылгоймӕгтӕ кусы, се ппӕтыл дӕр уыцы закъон йӕ ахады, нӕ? Иууылдӕр, алкӕуыл дӕр. Се ппӕт сылгоймӕгтыл дӕр архады уыцы закъон. Йӕ сӕйрагдӕр нысан у, цӕмӕй сылгоймаг куса хъӕуы мидӕг. Цал цас адӕм дзы цӕуы, уый уӕлдай нӕу. Уӕлдай нӕу. Хорз у, уый тыххӕй ма ис ахӕм хъӕутӕ ӕмӕ фондз адӕймаг сӕрынч, фӕлӕ сӕ уӕддӕр дохтыр ӕрбассӕуы ӕмӕ цӕмӕй сын феххуыс кӕна, цӕмӕй сын се нӕниздзинадмӕ кӕса ӕмӕ уыцы мӕгуыр сылгоймагӕн куы нӕ фенчындӕр кӕной йӕ сордуат. Уымӕн дӕр йӕ кусӕн рӕстӕг цыппар сахаты фӕкъаддӕр уыдзӕн, къуырийы мидӕг. Къуырийы мидӕг. фӕрсынмӕ хъуывтӕг сосудженис рӕстӕг, стӕй йӕ куыд ис одих кӕнын нӕхъӕн къуырийыл. Кӕд сыппор сохот фӕкъаддӕр уыджени, уӕд ӕй къуыри иу хот ис райсӕн ӕви алы бон дӕр ӕрдӕг сохоткой, ссӕдз минуткой, куыд кӕнгӕ у уый та? Уый уыдзӕн кусӕгдӕттӕг. Кусӕгдӕттӕг уый йӕ кусӕгимӕ баныхас кӕндзысты. Стод ма ацы закъонмӕ гӕсгӕ дӕр мӕй иу хатт сылгоймагӕн уыдзӕн йӕ бон райсын иу бон баулӕфынмӕ. Баулӕфынмӕ ма йын уыдзӕн фадат райсын иу бон. Цымӕ нӕ хъӕу цы нӕ фӕнды телеуынод скӕнын? Цӕуылнӕ? Ӕз бакусынӕн. Фӕлӕ иу бон къаддӕр. Мӕхӕдӕг дӕр ууыл ботыхсин хъӕуы куы кусинат, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ хъӕуы цы сылгоймӕгтӕ кусынц, уыдонӕн сӕйрагдӕр фарст уыдзӕн исуй ӕмӕ фидгӕ сын къаддӕр нал кӕндзысты. Ер 40 хатт къаддӕр кусыс къуыри, мӕ иу хатт улӕфӕн бон райстай, мӕ мыздыл уый ницы хуызы фӕзынджин. Мыздыл ӕппындӕр уый никуыд фӕзындзӕни, мыздыл нӕ фӕзындзӕни. Адӕм, сылгоймӕгтӕ сӕ зарплатӕ куыд истой, афтӕ йӕ исдзысты. Фӕлӕ мӕнӕ иу бон кӕй исдзысты, иу бон хицӕнӕй, уыцы бон сын фидгӕ бон нӕ уыдзӕн. Улӕфӕн бон, иу улӕфӕн бон кӕй исдзысты, уый сын фидгӕ нӕ уыдзӕн. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, цыма ирон сылгоймаджы бортӕ уыйас бирӕ не сты. Афтӕмӕй та цыдӕриддӕр цӕуы а-зӕххыл, уыцы хъуыддӕгтӕй сӕ фылдӕр сылгоймаджы къухӕй райдайынц. Уӕдӕ мах нӕ адӕмы афарстам, сылгоймаджы бортӕ ӕфхӕрд цӕуынц ӕви нӕ цӕуынц, тох кӕнын сыл хъӕуы ӕви нӕ хъӕуы. Байхъусӕм ма, цы нын разырдтой, нӕ? Куыд дӕм кӕсы, сылгоймаджы бортӕ Ирыстоны хъыгдард цӕуынц? Мур дӕр ницы. Алкӕмӕн дӕр йӕхи бартӕ, йӕхи куыд фӕнды ныр ахӕм рӕстӕг, уымӕ йӕхи куыд фӕнды, афтӕ дары. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ ӕртӕккӕйы рӕстӕг сылгоймаг бирӕ тыхджындӕр у, бирӕ ныфсджындӕр у. Иуӕй-иу хатт сӕ хистӕртӕ сын куы нӕ уадзынц спортӕй заниматься кӕнын. Бирӕ хатт сылгоймаджы фӕхъыгдарынц куысты мидӕг сывӕллонджын куы вӕййы, уӕд. Нӕ махмӕ нӕ сылгоймӕгтӕ бирӕ уарзӕм, если честно. Сылгоймаг кусынмӕ чи кӕны, ӕнӕниз разы. Марстӕристонӕй фӕлварыс ӕмбар нӕ, уымӕн ӕмӕ ахӕм паддзахадон сӕрӕм кӕсы алкӕмӕн дӕр игъуызон бартӕдӕй. Ирон чызджытӕ размӕ. Кӕсыс, нӕ адӕмӕй бирӕтӕ зӕгъынц, сылгоймаг домӕ бар у, йӕ бартыл дам ын тох кӕнын хъӕуы, бирӕтӕ та, бирӕтӕм та афтӕ кӕсы мӕ гӕрборджындӕр дам у. Дӕумӕ дӕхимӕ куыд кӕсы, сылгоймаг Ирыстоны ӕбар у ӕви йӕ бартӕ иууылдӕр закъонмӕ гӕсгӕ ӕххӕст хъахъхъӕд цӕуынц? Мӕнмӕ гӕсгӕ, закъонмӕ гӕсгӕ сылгоймаг закъонмӕ гӕсгӕ йын цы бартӕ хауы, уыдон Иууылдӕр хъахъхъӕд сты, нӕ? Иууылдӕр хъахъхъӕд сты. Сылгоймагӕй хуыздӕр нын нӕ уавӕр ничи бамбарджин. Мах нӕ равдысты Бабу нанайы бафарстам, йӕ сӕрдӕй разы у ӕви нӕ, ӕмӕ байхъусӕм ын, цы нын разырдта. Кастысты мӕм? Бабу ам цӕуыл ус? Тох кӕнын, тох, хъӕбул! Иры сылгоймаджы уавӕр ӕвзӕрӕй-ӕвзӕрдӕр кӕны. Сылгоймӕгтӕ тохмӕ цом иумӕ сӕрибары сӕраппонд! Мӕ дын дӕу та чи хъыгдары? Ма мын мӕхимӕ чи бауӕнддзӕн? Йӕ ныфс мӕ бахӕссӕд исчи. Уӕдӕ дын цы нӕ фаг кӕны? Уый мын нӕ фаг кӕны, хъӕбул, ӕмӕ мӕнӕ дӕу хуызӕн ӕнӕмӕт сывӕллӕтты тыххӕй сылгоймаджы уавӕр ӕвзӕрӕй-ӕвзӕрдӕр кӕны. Чидӕр сӕ рацыдис. Бабу, мах дӕу хуызӕн адӕм куы хъӕуынц. Цом-ма махимӕ кусдзынӕ. Мызд, страховкӕ, дӕ пенсийы дын бафтаудзыстӕм. Цом дӕр ныссалдтӕн ам. Зоныс цы, мӕнӕ уынгты цы куыйты рацу-бацу кӕнынц. Уыдоны сомбонмӕ дӕр лӕмбынӕг ӕркӕсын хъӕуы. Тӕригъӕд сты, уазал у, уазал. Кӕсыс, нӕ равдысты Бабуйы Бабу-нанайы зӕрдӕ алкӕуыл дӕр риссы, алкӕуыл дӕр тыхсы. Ӕмӕ нын ӕй мӕнӕ хицауад ма кодтой. Мӕн йӕ тох, йӕ тох ын нӕ бамбӕрстон, йӕ тох цӕй сӕрыл уыди, уый йын нӕ бамбӕрстон. Кӕй Иры чызджыты бартыл тох кӕны. Ага. Ӕмӕ Иры чызджытӕн цы нӕ фаг кӕны? Уым афтӕ кӕсы, мӕ сын цыдӕр нӕ фаг кӕны. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕртӕккӕ сылгоймагӕн бирӕ бартӕ. Уӕрӕсейы паддзахад тынг архайы, цӕмӕй сылгоймаг йӕхи ӕбарӕй ма хата, уый тыххӕй. Ерман кӕд бар ратдзыстут, уӕд иу цалдӕр ныхасы уырыссагау зӕгъдзынӕн, уымӕн ӕмӕ дзы, уымӕн ӕмӕ дзы терминологи иронау мын тынг зын дзурӕн уыдзӕн. Значит, в рамках национального проекта «Демография» в целях поддержания семьи, семей с детьми и для повышения рождаемости в Российской Федерации, в частности в Республике Северная Осетия Алания, разработаны определенные мероприятия по трудоустройству женщин с детьми, по увеличению количество мест в детских садах, по строительству детских садов, по профориентации женщин, которые находятся в отпуске по уходу за ребенком. Поэтому государство всецело идет женщине навстречу для ее развития, для того, чтобы она могла заниматься одновременно и семьей, и работой. Угу. Диссаджы рӕстӕг ӕркодтат, сывӕллон дӕр хъомыл кӕнджын, мӕ кусгӕ дӕр кӕнджын. Ма ахуыр дӕр кӕндзӕн. Ма ахуыр дӕр кӕнджын. Уымӕ дӕ кӕд нӕ фӕнды, уӕддӕр дӕ сызмӕлын кӕнджытӕ. Хорз адӕм, стыр бузныг дын, абон нӕм сӕумӕрайсом кӕй саккаг кодтай, кӕй нӕм ӕрбасыдтӕ, кӕй нын разырдтай лӕмбынӕгдӕр ашы закъӕтты тыххӕй зынбонборӕн вӕййынч хуымӕтӕг адӕймагӕн ӕмӕ фӕхъӕуы ххуыс. Бузныг дын, стыр бузныг. Сылгоймаг сух куы ницӕмӕй йофо, уӕд тыхсгӕ дӕр ницӕуыл фӕкӕны. Уыцы хъуыддагӕн та рекламӕйы хуыздӕр ницы хос ис. Алы бон дӕр афтӕ. Куыстӕй ӕрбасыдтӕ, бафснайдтай, хӕринаг скодтай, сырагъау дӕ къӕхтыл фӕлӕууыдтӕ ӕмӕ ӕрдӕгмордӕй ӕрбадтӕ улӕфынмӕ. Бирӕ сылгоймӕгтӕ уӕвгӕ баулӕфынӕн хӕрз чысыл рӕстӕг дӕр фог вӕййы. Диссаг нӕлгоймаг у, йӕ куыстӕй ӕрбасыд, диваныл ныххауд ӕмӕ адаргъ ис. Афтӕмӕй ӕнӕхъӕн изӕр хъӕрзы, йӕ зын ссардын цы хъизӕмӕрттӕ взарын кӕны, уыдоны койӕ алкӕй йӕ хъуырмӕ скӕны. Герой раст у. Белла Табовси, абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам психолог, сылгоймӕгты мбал Кабалоти Беллӕйы. Белла, Херым-ма мын ӕй зӕгъ, афтӕ сӕмӕ у хъуыддаг. Нӕлгоймаг бады, сылгоймаг алцы дӕр кӕны, хӕдзары куыстытӕ дӕр кӕны, сывӕллӕттӕм дӕр кӕсы. Ӕмӕ дуне митӕ. Мӕ бон у зӕгъун, ма аллихузон ӕнцӕ нӕлгоймӕгтӕ силгоймӕгти хӕццӕ. Бӕргӕ раст нӕ, фал уотӕ уайуй царди. Уый тыххӕй нӕу, ома сылгоймаг фӕразондӕр у. Ӕнӕмӕнгӕй силгоймагчитӕн бухсуй царди, берӕ нӕлгоймӕгтӕ уонӕн нӕ бабухсӕнцӕ. Фалӕ цӕмидӕрти, кӕцидӕр гъуддӕгути нӕлгоймаг дӕр цӕмӕндӕрти бухсуй. Уотӕ зӕгъун ӕнгъезуй, ма нури рӕстӕг фӕххӕстӕг кӕнунцӕ сӕ фӕразондзийнадӕ нӕлгоймӕгтӕ силгоймӕгти хӕццӕ. Уӕхӕн рӕстӕг ӕрцудӕй. Куыдтӕм кӕсы нӕлгоймӕгтӕ, фӕлӕ мах дӕр стӕй сылгоймӕгтӕ фӕтыхджындӕр сты. Сӕ дыууӕ дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, сӕ дыууӕ дӕр. Фемхуызон кӕнынц, нӕ? Фемхуызон кӕнынц. Бела, зӕгъ-ма, куыд ис хи сабыр кӕнын? Ерын зӕгъӕм, смӕсты дӕн, нӕ? Мӕ сӕрдын ма смӕсты дӕн мӕ сывӕллӕттӕ, мад хи куыд ис ӕрсабыр кӕнын? Исты ма мын босамон. Мӕ бон ӕй бамонун. Берӕ методтӕ ес психологий сконди. Зӕгъӕн, диафрагмальное дыхание, зӕгъгӕ, уӕхӕн метод, уруссагау загътон, mindfulness, арт-терапияйы сконди дӕр берӕ методтӕ, цӕхӕнттӕ мандалатерапия, глинотерапия, зменши хӕццӕ архайӕн терапия. Фал ӕгасӕй сӕ нӕ бавдесдзиан. Ӕнгъезуй бавдесун еу метод, ӕнцондӕр кӕнӕн ка ӕй. Сӕттӕдӕн. Диафрагмальное дыхание, зӕгъгӕ. Диафрагмон хуннуй уой туххӕн ӕма цӕмӕй раст искӕнун, уой туххӕн гъӕуй спайда кӕнун диафрагмӕйӕ. Ма имӕ фӕрсӕй ку кӕсай адӕймаг, ма ка ӕй кӕнуй, уобӕл бӕрӕг фӕууй диафрагмӕ куд ӕзмӕлуй. Ма уой туххӕн хуннуй диафрагмон. Ачи метод дӕттуй барӕ адӕймагӕн стрессӕй фӕххецӕн ун, дӕхе ӕрсабур кӕнун ку сфӕндӕ кӕнай, уӕд ӕмбӕлуй дӕ неуолӕфт, дӕ суолӕфтӕй фӕдаргъдӕр кӕнун. Байвдесун куд кӕнгӕ. То есть суолӕфт кӕнӕн финдзӕй, диафрагма змӕлуй, Ниуулӕфт бакӕнӕн даргъдӕр гъӕлӕсӕй. Билтӕй уомӕнгӕй гъӕуй ӕлхъивд дарун, цӕмӕй ниуулӕфт уайа даргъдӕр. Еума хатт. Суолӕфт. Мӕн хатт дӕ къухтӕ сӕвӕрун дӕ бон ӕй, ӕма ӕй цӕмӕй балӕдӕрай. Бадгӕ дӕр, лӕугӕ дӕр ӕй ӕмбӕлуй. Гъӕуама лӕдӕрай, къохтӕбӕл куд рахуӕцуй диафрагмӕ. Суолӕфт. Фондз дӕс хатти ӕма еуцалдӕр минутти фӕсте адӕймаг ӕхе хуӕздӕр лӕдӕрун байдайуй, йӕ нервон системӕ ӕрсабур уй ӕма стрессӕй фӕххецӕн уй. Мӕнӕн нуридӕгӕн дӕр ссабур. Бинойнаг кӕннод, сывӕллӕттӕ кӕннод, вӕййы дӕр ма ӕфсинмӕ дӕр ромӕсты вӕййы адӕймаг. Нӕ? Ӕмӕ уӕд цы кӕнын хъӕуы? Хыл кӕной, уый рост нӕу. Нӕу. Хи куыд дорын хъӕуы? Ами дӕр психологи есть берӕ методтӕ. Еу хуарз метод есть активное слушание, зӕгъгӕ, уруссагау. Уой медӕги ба есть техника я высказывания. Уотӕ хуннуй. Ечи техникӕйӕ пайда кӕнгӕй ӕмбӕлуй адӕймагӕн дӕ зӕрди чи ес, уони сабурӕй, фӕлмӕнӕй зӕгъун, уотӕ цӕмӕй дӕ балӕдӕра, цӕмӕй дӕ фегъоса, чи ин зӕгъунмӕ гъависуй. Ома фыццаг аулӕф, стӕй уый фӕстӕ ин сӕ Аулӕф. Уый уой фӕсте ба эти техника я высказывание дӕнцӕг мӕ бон ӕрхӕссун. Зӕгъӕн, дӕ бийнойнаг дӕ фхуӕруй дзурдӕй. Уӕд ин ӕмбӕлуй зӕгъун уотӕ: Зонесӕй куд хуарз цӕстӕй дӕмӕ кӕсун, лӕдӕрун дӕ мӕстгун мӕмӕ дӕ. Фалӕ нур мин чи дзубандитӕ загъта, етӕ мин мӕ зӕрдӕ ресун кӕнунцӕ. Ма дӕ Хуцауи хатирӕй иннӕ хатт мин уотитӕ мабал зӕгъӕ. Ечи дзурдтӕ мин мабал зӕгъӕ. Уый хъӕр кӕны, мӕ машинӕ мын ныппырх кодтай, сытӕ бакуыстай. Ӕмбарын дӕ мӕсты дӕ. Охӕм шоу. Мӕнӕ нӕй дӕнсӕгӕй бокӕсынӕн. Дӕ бинойнаг кӕдӕмдӕр осаунсфӕнд скодта. Бирӕ дӕм фӕлӕууыдис, ӕмӕ стӕй куыддӕр рохыстӕ, офтӕ кӕдӕмдӕр фӕсауы. Ме мбозырдтон мо кӕдӕм фӕсауыс, мӕйной офтӕ иннӕ ходтом тохтӕр ссӕттӕ кӕнджынӕ дӕхи. Герой куыд хъуамӕ дора йӕхи? Герой уыцы мӕгуыр сылгоймагы бор нӕу. Куыд психолог, уотӕ мӕнмӕ куд кӕсуй, ами дӕр ӕнгъезуй спайда кӕнун ечи техникӕй, я высказывание. Ку рбацӕуа уже, уӕд ин ӕмбӕлуй зӕгъун сабургай, фӕлмӕнӕй, дӕ зӕгъуйнӕгтӕ, фал уой фӕсте дӕхуӕдӕг дӕр фӕттагъддӕр кӕнӕ. Берӕ лӕуун еске хезгӕ неке уарзуй, фулдӕр ба нӕлгоймӕгтӕ. Уӕддӕр сылгоймагӕн йӕхи аххос уыди, нӕ? Мӕ дӕр афтӕ фӕкости, фӕлӕ уӕддӕр зӕгъын. Ме мбал уымӕй тыххӕй тынгдӕр фӕтӕригъӕд кодтон. Мах ӕхсӕнады дӕр ис ахӕм шоутӕ фенӕн, ӕмӕ сылгоймаджы борты ныхмӕ кӕд архайын ома декреты ацыдис, кӕннод дӕр сывӕллонджын у мӕ кӕдӕмдӕр ауайын хъӕуы ӕмӕ йӕхи шоу нӕ уарзы. Нӕхи куыстофтӕ нӕ вӕййы, махӕн тынг дзӕбӕх хицауади тынг ауарзын. Фӕлӕ вӕййы афтӕ дӕр, бирӕтӕ мын хъаст фӕкӕнынц, нӕ фӕуазынц, кӕннод ӕндӕр исты, кӕннод сывӕллонджын сылгоймаг куыстмӕ куы фӕцӕуа, уӕд ӕй нӕ фӕисынц, ахӕм шоутӕ дӕр дзы вӕййы. Куыд дӕм кӕсы, ӕхсӕнады мидӕг та куыд куыд хъӕуы хи дарын? Ныр уыдонимӕ хофтӕ нӕ ныхас кӕнджынӕ ӕмӕ сыбо кӕнӕн ис сылгоймагӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ами силгоймаг гъӕуама ӕ сӕрбӕл сдзорун, ӕхе сӕрбӕл сдзорун зона. Фиццагдӕр закъӕнттӕ зона, ма сӕ растӕй ӕмсӕр дзуапп зона дӕттун, ка ӕфхуӕруй ечи адӕмӕн. Ома хъуамӕ йӕхи ныфсджындӕр дара, нӕ? Хо, йӕхебӕл ӕууӕндгӕй гъӕуама кусти бунӕтти дӕр, ӕхсӕнади дӕр ӕхе вдеса, йӕхебӕл ӕууӕндгӕй дзора ӕма йӕхебӕл ӕууӕндгӕй архайа ечи бунӕтти. Сылгоймаг бирӕ хорздзинад кӕны нӕ иродӕмӕн, нӕ чызджытӕ, нӕ гыццыл фыдыбӕсти кадӕн алы бон дӕр сӕ уд суӕлдай кӕнынц. Мах адӕмы афарстам нӕ кадджындӕр чызджытӕй салад адӕймаджы зонынц. Уыцы иу рӕстӕг Ирыстоны кадджындӕр лӕгты тыххӕй дӕр базонӕм ма йӕ, фылдӕр сӕ кӕй ӕрхъуыды кодтой. Зӕгъ-ма мын, дӕс нӕлгоймаджы ӕмӕ дӕс сылгоймаджы Ирыстоны кадӕн чи бакуыста, уыдон? Нӕ фыдӕлтӕ. Нӕ фыдӕлтӕ. Дӕр чи бакуыстайт? Хетӕгкаты Къоста, Абайты Васо, из женщин Задалескина на, Джиоты Вероника. Все. Гергиев. Иронау ма цы зӕгъ? Гасиев. Гаситӕ. Гаситӕ. Абайтӕ. Абайты Васо. Хетӕгкаты Къоста. Гӕдиаты Секъа. Цомахъ. Гӕдиаты Цомахъ. Хетӕгкаты Къоста, Плиты Иссӕ, Гаситы Мурат, Джерджиты Валери, Черчесты Станислав, Зӕгъойты Алан, Абайты Бибо. Абайтӕй ма Ой, Васо ферох мӕ. Ну, лаг редко зашел, гоймӕгты вообще не знаю. А Сталина можно назвать? Хетӕгкаты Къоста, Абайты Васо, Плиты Иссӕ. Дудараты Вероникӕ, Шанайты Аидӕ, Амага Готти, Дудайты Фатимӕ, Дудайты Милана. Нывӕццӕгӕн райдайдзӕн нӕлгоймӕгтӕй, уымӕн ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕ фылдӕр зон. Гергиев фыццагӕй, Галазов дыккагӕй, Дзӕуӕг Богъолтӕ. Ирыстонӕн бирӕ пайда митӕ скодта. Кабалоев. Ноджы ма так быстро как Хитакаты Коста, уый дӕр растыстут. Коста Хитагуров, Зураб Макаев, Все. Мӕхъиты Ирина, Дудиаты Фатима, Дудиаты Милана, Догусты Зарина, ноджы ма Богъолты Нана, мӕ мад схъомыл мӕ кодта. Она столько во меня вложила, столько делает для меня. Мама, привет и тебе большие. Иры номдзыд чызджыты, хъыгагӕн, адӕм зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Кӕсут, уый дӕм рост кӕцы был у? Раст нӕй. Сӕмӕ уофтӕ увӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕн ӕма адӕм сахур ӕнцӕ фулдӕр нӕлгоймӕгти кой кӕнун. Нӕлгоймӕгтӕн сӕ ӕнтӕстдзийнӕдтӕ дзорун. Ома сылгоймӕгты кой бӕрц нӕ кӕнынц, нӕ? О. Ир цалынмӕ адӕммӕ хъуыстам, уӕдмӕ нӕ студимӕ ӕрбацыдис Иры заманайы чызг. Зын сӕрды уавӕрты чи бахаудис, ахӕм сылгоймӕгты хорз хӕлар Махъоты Иринӕ. Иринӕ, уыцы хъуыддаг, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ хуыздӕр ничи зондженис. Бирӕ нӕм ис ахӕм зын сӕрды уавӕрты чи бахаудис, ахӕм сылгоймӕгтӕ. Хир мах сылгоймӕгты комитет Стыр Ныхасы, Иры Стыр Ныхасы комитет. Махмӕ бирӕ сылгоймӕгтӕ сӕхи ӕрбацӕуынц ӕмӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ ацы хъуыддаджы нын феххуыс кӕнут, нӕй нын ӕфхӕрд цӕуынц хӕдзары мидӕг, нӕлгоймӕгты ӕрдыгӕй ӕмӕ нӕм фӕкӕсут. Ерын иу дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн. Багатӕй Багатӕй. Йӕ мыггӕгты. Нӕ хъӕуы, нӕ? Ну, мыггаг зӕгъон. Цӕмӕ зӕгъон, уый тыххӕй ӕмӕ афтӕ рауайди мӕ чызг ӕрбацыди мӕ загъта, мӕ бон нал у, ӕфхӕры мӕ мӕ сӕрыхицау. Рахицӕн стӕм, уӕддӕр мӕ иу ран нӕ уадзы, мӕ сывӕллон мын байсы, рӕвдауӕндоны йӕ ракӕны, мӕхимӕ мӕ ӕртхъирӕнтӕ кӕны. Мӕ цы кӕнон, уже мӕлӕты къах ӕрлӕууыд ӕмӕ хицӕн дам исты бакӕндзынӕн. Мӕ уӕд ахъуыды кодтам, махмӕ ис Стыр Ныхасы мыггаджы комитеты совет. Ӕмӕ куы загътон мыггаг, уый тыххӕй загътон, ӕмӕ уыцы мыггаг хистӕрмӕ нӕхи бахаттам, мӕ йын загътам, мӕн ахӕм хъуыддаг цӕуы уӕ мыггаджы астӕу уыцы бинонты. Ӕмӕ цӕмӕй бӕллӕх ма рцӕуа, бахъахъхъӕнӕм ацы ӕвзонг сылгоймаджы ӕмӕ йын феххуыс кӕнӕм. Ӕцӕгӕйдӕр ацыдысты бинонтӕм, хистӕртӕ баныхас кодтой ӕмӕ чызг йӕ бынаты сабыргай, дзӕбӕхӕй ӕртӕккӕ йӕ сывӕллон хъомыл кӕны. Белла, дӕумӕ гӕсгӕ сӕмӕ вӕййофтӕ. Ер сылгоймаг ӕрбосыдис милицӕмӕ ерын рӕстӕджы полицӕ хуыйны, фӕлӕ полицӕмӕ ӕрбосыдис мӕ зогъто мӕн ӕмӕ фхӕры мӕ бинойнаг. Мой фӕхудынчыл фылдӕр хот. Сӕмӕ уофтӕ. Сылгоймаг кӕй у, уый тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ у, уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уруссагау зӕгъдзӕн менталитет ахадуй адӕймагӕн сӕризундбӕл. Ма уый тыххӕн уотӕ рауайы. Фӕивы адӕймагы сӕрзунд, нӕ? Ӕз мохӕм шоутӕ дӕр фехъуыстон ма сылгоймаг кӕм ахӕм бинонтӕ дӕр ис, сылгоймаг кӕм ӕфхӕры нӕлгоймаджы. Уый дӕр дзы ис, уый дӕр дзы ис. Хер хаттӕй-хатт адӕймаг... Худӕг нӕу, фӕлӕ мӕм худӕг кӕсы, уымӕн ӕмӕ сылгоймаг дӕр лӕмӕгъыл нымад цӕуы. Хемӕ ахӕм сылгоймӕгтӕ дӕр ис. Ӕмӕ уыцы сылгоймӕгтӕн дӕр хъуамӕ уайдзӕф кӕнӕм. Махмӕ, мӕнӕ куыд зӕгъы чызг, менталитет, махӕн мах бинонты хсӕн нӕлгоймагӕн кад хъуамӕ кӕна сылгоймаг. Сылгоймаг хъуамӕ ӕмбара нӕлгоймаджы, ӕмӕ хаттӕй-хатт махмӕ гыццыл нозтджынӕй дӕр ӕрбацӕуы, нӕ? Ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ сылгоймагӕн нӕ фӕцӕуы. Ӕмӕ йӕ иу ныхасӕн дӕс ныхасы зӕгъы, ӕфхӕры йӕ. Уый зондджын сылгоймаг нӕу. Нӕй, куыд диссаг у, нӕ фыдӕлтӕм уыцы ходындзинӕдтӕ сылгоймаг нӕлгоймаджы мидӕг иууылдӕр ӕгъдауы мидӕг ӕвӕрд куыд уыдысты. Ӕмӕ сыхуызӕн афтӕ фӕлмӕнӕй кӕрӕдзимӕ сӕ ходындзинӕдтӕ кӕрӕдзимӕ фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ сындӕггай-сындӕггай Ӕмӕ уый цӕмӕн уый нӕ зонут, кӕстӕртӕ? Уый тыххӕй ӕмӕ хъомыл кодтой ӕмӕ цардысты хистӕртимӕ. Бинонтӕ бирӕ бинонтӕй цардысты. Ӕмӕ гыццыл-иу куы рӕдыдысты ӕвзонг ӕмкъайы, уӕд сын амыдтой, раст фӕндагыл сӕ арӕзтой хиуы тыххӕй. Сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй алкӕйдӕр кӕм цы фӕхъӕуы, кӕм цы. Цӕмӕй уӕ иннӕ хатт агурынмӕ бахъӕуа, уый тыххӕй нын нӕ рекламӕмӕ кӕсут ӕмӕ Ирыстоны цыдӕриддӕр ис, алцыдӕр зонджыстут. Мӕ хӕдзары стурвос дӕр бирӕ ис, кӕрчытӕ, гӕдытӕ, куыйтӕ. Нырма мӕм раджы тӕрхъус дӕр фӕзынд. Фӕлӕ мӕхӕдӕг та кӕсӕгтӕй фылдӕр ницы уарзын. Цӕмӕн? Ахӕм зын кост сӕм нӕй, хӕргӕ кӕнынч хӕрзгыццыл, уӕдӕ хъӕлӕба кӕй нӕ кӕнынч, уый то сӕ аргъ у. Фӕлӕ Асӕг хъайтар нӕ студиозӕг у. Зынзинӕдтӕй нӕ тӕрсы, ис ӕм ссӕдз бӕхӕй фылдӕр ӕмӕ сӕ тыхсгӕ не скӕны, уый нӕ, фӕлӕ ма сӕ уарзгӕ дӕр кӕны, суанг ма сыл бодгӕ дӕр акӕны. Нӕ уӕ уырны? Уӕдӕ ма уал мӕнӕ ацы кадртӕм бакӕсут. Нӕ студиозӕг Келойты Майя. Майя, мидӕмӕ нӕм рацу. Тобов сирбот. Майя, зӕгъ ма мын ӕй, фыдчызджы дӕр, ды хъӕу схъомыл дӕ? О, уӕдӕ дӕм бӕхтӕ уохӕм стыр уорзонджинад уырдыгӕй фӕзындис, нӕ? Даваджо. Уым бозонгӕ дӕ фыццаг семӕ, нӕ? Ма чи дохуыр кодта бӕхыл бодын фыццаг? Мах ба бацудан ахуырмӕ. Бӕхты театрмӕ, конный театр Нартмӕ. Уый кӕм? Ами горӕти. Горӕты, нӕ? Горӕти ма хеун ахур кодтонцӕ алцӕбӕл дӕр, бӕхтӕбӕл дӕр, кафгутӕбӕл дӕр. Алцӕбӕл дӕр уоми ахур кодта. Сывӕллоны фыццаджы дӕр цӕмӕй райдайын ахуыр кӕнын? Бӕхбӕл. Сывӕллони райдайунцӕ ахур куд раст бадгӕй, куд ӕмӕ игъоса. Бирӕ бӕхтӕ дӕм и, зӕгъ-ма? Ӕз зӕгътон, цас бӕхӕй фылдӕр сты. Ма мӕхемӕ нцӕ нӕ кустинцӕ бӕхтӕ. Ну, мыл кусты, хо. О, ес Зӕйзон арӕх ӕрбакӕнынц йе нӕниздзинад ӕфхӕрд кӕмӕн у, райгуырсӕй ӕфхӕрд кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕтты дӕр ӕрбакӕнынц. Ахӕмтимӕ фӕрхойдзти бӕхимӕ архайын сыл куыд аходы се нӕниздзинадыл, ай куй дӕр мӕнӕн ракӕн. Бӕхи хӕццӕ ӕнӕуи дӕр ку архайай, уӕд дӕхуӕдӕг дӕр дӕхецӕн дӕр ести цӕмӕй ку тухсай естӕмӕй, уӕд уой хӕццӕ ку архайай, уӕд феронхти фӕуунцӕ алчидӕр. Ма сувӕллӕнттӕ дӕр гъе уотӕ. Бӕхи хӕццӕ бӕхӕн охӕн ес зӕрдӕ, ма мӕнӕ ин энерги чувствовать кӕнис, ду дӕр гъе уотӕ ма кӕрӕдзей хӕццӕ ма вот алкӕмӕн дӕр куд зонай гъӕуй пайдай сувӕллӕнттӕн дӕр уотӕ. Мӕ фыды фыдӕн дӕр уыдис бӕхтӕ, мӕ фыдӕн дӕр уыдис бӕхтӕ, сӕг сӕм никуы бауӕндыдтӕн тӕрсгӕ сӕ кӕнын ӕргом зӕгъгӕ. Фӕлӕ мын разырдтой иу сау, кӕддӕр дам иу лӕгӕн уыдис авд чызгы. Ӕмӕ йӕ кӕстӕр чызг бӕхыл бодын тынг уарзта. Ӕмӕ иу ахӕм хуызы скодта, цыма йӕ фыды бӕх найынмӕ кӕны. Ӕмӕ-иу ӕй акодта хъӕдмӕ, уым-иу ыл сбадти, фӕрасу-басу кодта, стӕй зарын дӕр бирӕ уарзта. Ӕмӕ-иу заргӕ фӕрасу-басу кодта бӕхыл хъӕды. Ӕмӕ-иу ныхасы бадтысты лӕгтӕ. Ӕмӕ йӕ фыд дӕр семӕ бадтис, ӕмӕ-иу хынджылӕг кодтой, уымӕ, дам, айхъус-ма, дӕ лӕппутӕ, дам, зары. Зӕгъ-ма, Дӕ ныййарджытӕ стӕй долвос содӕм уыдис ӕхсӕнад сысастӕй бакастысты бӕхыл кӕй сбадтӕ, уымӕ? Ма, ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕджимӕ ма минкъийӕй дӕр адтӕй уӕхӕн уавӕр ма ку загътон, Кумӕ цӕун ма уоми бӕхтӕ дӕр данимадта, зондзордӕмӕ цӕун ма мӕнӕ фиццаг хатт ку сбадтӕн, гье уӕдӕй уӕдӕй фӕстӕмӕ мӕ фидӕ дӕр ме фӕдздзоридӕ, нур ма берӕ баддзӕнӕ бӕхбӕл уже афонӕй там кинджер цӕун ӕндӕртӕ ма мӕ бон нӕй сӕ хӕццӕ косун ма ӕндӕр кусти ӕз мӕхе нӕ уинун вообще дӕр. Амӕй ду фӕрсунмӕ хъавудтӕн, бӕхылбадӕн тимойсты куст кӕныс? Нечибал. Къухмитетты дӕр нисо кӕныс хӕдзары куыстытӕ? Ну, хӕдзари куыстытӕ кӕнун хай фал фуной ба. Амондагур чызг у. Хӕдзары куыстытӕ дӕр кӕны, къухмитӕ дӕр кӕны, алцы дӕр кӕны. Вот алчи дӕр зонун, фал ӕнӕ бӕхтӕй уже мӕхе нӕбал уинун. Ага. Берӕ сӕ уарзун. Хъӕуы сы сылгоймӕгтӕ сӕры фӕллод дӕр уыдонӕй хуыздӕр ничи зоны. Фӕлӕ-иу нӕ фыдӕлтӕ алы изӕр фӕскуыст сарӕзтой хъазт. Уым фӕкафыдысты, фӕзарыдысты ӕмӕ уыйбӕрц сӕ куыстӕй стӕй сӕ сӕрдӕй дӕр нӕ фӕлмӕцыдысты. Цымӕ абоны бон та куыд у сӕ уавӕр? Фӕскуыст сӕхи куыд ирхӕфсынц? Нӕ уазхӕссӕг Къоцты Иринӕ арастис Джызӕлмӕ, цӕмӕй хуыздӕр базонгӕ уа хъӕуккаг адӕмы сӕртимӕ. Уӕрӕсейы иу ахӕм хъӕу нӕй, ӕмӕ дзы советон дуджы кӕй сарӕзтой культурӕйы ахӕм галуан ма уа. Сӕ рӕстӕджы ам алы бӕрӕгбон, стӕй алы хуыцаубон дӕр уыдис фадат кинонывмӕ бакӕсынӕн, акафынӕн, кӕннод та ӕмхъӕуккӕгтимӕ фембӕлын. Уыдис ма дзы бирӕ сфӕлдыстадон къордтӕ, цыдысты сӕм канд сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма хистӕр кары адӕм дӕр. Наивады хӕдзары ис кафджыты къорд, ансамбль «Арт», Джызӕлы сгуыхты ансамбль 1933 азы азӕй ерынмӕ кусынц. Ис нӕм хистӕр кафджыты къорд, ӕртӕ къорды нӕм и. Сывӕллӕтты студи, стӕй уӕд мӕнӕ ацы аз чи бацыди, ахӕмтӕ мӕнӕ нырма фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, ахӕм сывӕллӕттӕ. Ис нӕм героикон зарӕггӕнджыты къорд, архайынц дзы нӕ буц хистӕртӕ. Ис ма нӕм Сохъуырты Валерӕйы вокалон къорд, уымӕ дӕр цӕуынц бирӕ сывӕллӕттӕ. Нӕ кафджыты къорды ис, мӕнӕ ацы аз чи базди, ахӕмтӕ сты 80 сывӕллоны. Тынг бирӕ сывӕллӕттӕ цӕуынц нӕ кафджытӕм. Джызӕлы культурӕйы галуаны бирӕ къордтӕ сарӕзтой сывӕллӕттӕн. Фӕсивӕд ардӕм цӕуынц кафынмӕ, зарынмӕ, ныв кӕнынмӕ ӕмӕ ӕндӕр амӕй-ай цымыдисагдӕр куыстытӕй сӕхи ирхӕфсынмӕ. Цымӕ уыцы рӕстӕг хистӕр сылгоймӕгтӕ та цы кусынц? Зын зӕгъӕн у, сылгоймаг ноджы хъӕуы цӕхӕрадоны куыст дӕр дзы ис сывӕллӕттӕм ӕмӕ гӕсгӕ нӕ вӕййы улӕфыны рӕстӕг, фӕлӕ искуы-иу хатт уӕд сыхӕгтӕм ауай, аныхӕстӕ кӕ, дуармӕ бад. Гыццыл сывӕллон кӕмӕн и, уымӕн бирӕ уӕгъд рӕстӕг нӕй. Сӕ дзаумӕттӕ сын ӕрцӕттӕ кӕнын райсом бонмӕ, кӕм хӕринаг ма скӕнын райсоммӕ, кӕм телевизормӕ. Уӕгъд рӕстӕг мӕнӕн афтӕ у, иту дӕр ӕвӕры, мӕнӕ мын уӕгъд рӕстӕг и, мӕ иту ӕвӕрон. О, къухӕй ничиуал ӕхсы, фӕлӕ машинӕ ркусын кӕнон, о. Ну, нӕ интернетӕй дӕр нӕй гӕнӕн. Афтӕ, афтӕ у хабар ерыны рӕстӕг, ног рӕстӕгмӕ нӕ телефонтӕй нӕй гӕнӕн. Мӕ йом дӕр вӕййы хабар, кӕм цӕмӕ кӕсыс, кӕм цӕмӕ. Сывӕллӕттӕ рӕвдауӕндоны куы вӕййынц, сӕ фынӕй афон хӕдзары мидӕг, уӕд иуылдӕр фӕкӕнынц сӕ куыстытӕ, тагъддӕр цы нӕ бакуыстон, уый ма тагъддӕр куыд бакусон, ууыл фӕархайын. Мӕнӕн мӕ бон афтӕ ацӕуы. Нӕ фыдӕлтӕ фӕскуыст сӕ хӕдзар хъуыддӕгтӕ бакӕнгӕ кӕдфӕнды дӕр арӕзтой хъазт. Уый уыдис канд фӕллад суадзыны нӕ, фӕлӕ ма ӕнгом уӕвын ӕмӕ хиирхӕфсыны хос дӕр. Ракафын, фӕндырыл ацӕгъдын ӕмӕ азарынмӕ сӕ зивӕг ничи кодта. Абон уавӕртӕ ӕндӕрхуызон сты ӕмӕ нӕ фӕллад дӕр уадзӕм ӕндӕрхуызон, фӕлӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, хъӕуы цӕрӕг сылгоймӕгты фидӕн кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн, кӕй нӕ равдӕлдзӕн рӕсугъд аивадон куыстытӕм дӕр. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй нын гыццыл нӕ культурӕйы министрад дӕр куы ӕххуыс кӕниккой, мӕн иу фӕндырдзӕгъдӕг куы раттиккой, ӕмӕ та мӕнӕ нӕ фольклорон къорд фӕстӕмӕ куы срӕзид, сӕхи дӕр фӕнды, цӕмӕй та ногӕй сымбырд уой, ӕмӕ та ногӕй архайой, фӕлӕ нын нӕй ахӕм мадзӕлттӕ ныртӕккӕ. Хъӕумӕ кӕсӕм, цӕмӕй нын истӕмӕй гыццыл ӕххуыс кӕной. Ӕххуыс дӕр нын кӕнынц, фӕлӕ ма вот Ерма нын фӕндырдзӕгъдӕг куы уаид, уӕд гыццыл фӕхъӕздыгдӕр уаиккам. Ныфс нӕ ис, ӕмӕ ӕвӕгӕсӕгӕй кӕй нӕ баззайдзысты, ацы дзӕбӕх сылгоймӕгты курдиатимӕ адӕм хъуамӕ зонгӕ кӕной. Габуты Альбина, Къацты Иринӕ, Чочиты Ибрагим, Къомайты Сослан, Осетия, Ирыстон. Майя, кӕсыс, хъӕуы сылгоймӕгтӕн сӕ курдиат равдисыны фадат дӕр нӕй. Зӕгъ-ма, ды цы хъӕуӕй дӕ? Шекерӕй. Ӕмӕ уым ис аивӕдты хӕзар? Ис. Исчи? О, ис. Сылгоймӕгтӕ джына сауынч нӕ? Джиган. Синзын. Цӕуынц цӕмӕннӕ. Ды хъӕу куыстытимӕ алкӕсы куыстимӕ дӕр зонгӕ дӕ бӕгуыдӕр, нӕ? Фосдар дарут? О, алчидӕр нӕмӕ. Бӕхтӕ дӕм ис ӕви нӕ? Ай мӕ фӕнды базонын. Мӕнӕ мӕхе нур фӕндуй райсун бӕх. Уоми нӕ фӕун хӕдзари ма зинӕй бӕх дарун. Ма мӕнӕ хе нур ку мин рауайа, уӕд мӕмӕ уодзӕй бӕх хецӕн. Бӕхдарыны сӕйрагдӕр зындзинӕдтӕ та сӕ мидӕг сты. Ды бӕхтимӕ алы бон дӕр кусыс, мӕдӕй хуыздӕр ничи зонджын. Хъӕбӕр кӕсуни ма гъӕуй. Кӕдзос кӕндӕр гъӕуй, хуӕруйнаг дӕр ин цалдӕр сахатти фӕсте дӕттун фӕгъгъӕуй. Ма уой туххӕй гъӕуама уай хӕдзари. Та Куд сывӕллон? О, куд ма сывӕллонмӕ кӕсдзотӕ, сӕ цӕфхӕдтӕ дӕр син гъӕуама евай. Алчидӕр. Ӕхснӕнгӕ дӕр, тайгӕ дӕр, алчидӕр син кӕнис. Мӕнӕ уотӕ ма байкодтай, ма ниууагътай, уӕхӕн си нӕййес. Гъӕуама ма кӕсай, ма зелай. Ма дын уӕ хъӕуы йӕ сӕфхӕдтӕ чорожин уый ис? Ссерджан. Ӕви дӕхӕдӕг зоныс? А, мӕхӕдӕг нӕ зонын. Нӕ, мӕхӕдӕг нӕ зонын. Мӕхӕдӕг алчидӕр зонун. Саргъ дӕр ибӕл ниввӕрун мӕхуӕдӕг, гъӕуама уой дӕр дӕхуӕдӕг кӕнай, тухӕн ма ӕндӕр ескӕмӕн ку зӕгъай, уотӕ байронх уодзӕй. Ма мӕнӕ докуратӕ хай уже бӕхбӕл уже трюк кӕнунмӕ. Вот. Ести ку кӕнай, уӕд гъуама дӕхуӕдӕг алчидӕр фӕййенай. И ба дзӕбӕхӕй нисӕлхъевтай дӕхуӕдӕг ма фӕццӕуис. Диссаджы фидар сылгоймӕгтӕ ис Ирыстоны. Спортсментӕ дӕр бирӕ хатт спортсментӕ дӕр нӕ уарзынц уыцы фарстӕн жопп дӕттын, фӕлӕ де нӕниздзинад бафхӕрд вӕййы искуы? Фӕууй ма рахауис, фӕууй ма дӕбӕх не цӕвуй. Фал уӕддӕр ӕз некӕдӕр лӕудтӕн, уӕддӕр фӕстӕмӕ сбадун, фӕстӕмӕ уотӕ сӕ берӕ уарзун ма мӕн некӕм багъӕдӕг дардта. Фӕууй ма дӕ къах басӕттуй кенӕ ӕндӕр ести дӕр, фал уӕддӕр фӕстӕмӕ сбадис, дӕ бон куд ӕй, уотӕ нӕ косис. Уыцы стыр ныфсхост ма уыцы стыр миддунеон тых кӕсӕй ӕрхӕссыс? Ага, нӕ зон. Ӕвӕджи фурберӕ сӕ ке уарзун. Бӕхтӕ ма мӕ куст дӕр алли адӕймаг нӕ фӕккосуй, мӕнӕ чи уарзуй, уӕхӕн бунати. Нӕ? Ӕз ба берӕ уарзун, бӕх дӕр берӕ уарзун, ма ма косгӕ дӕр кӕнун, ма мӕ нӕ зон. Куд ибӕл дарун кӕнун. Мӕнӕ бӕхбӕл ку спадаю, да тог куд трафицуй, нӕ, уомӕй хуӕздӕр нечи. Ма ди чересай дӕр феронх уодзӕй. И вот Диссӕгтӕ. Мӕн ӕрӕджы ныхас кодтон кафджыты къордимӕ ӕмӕ мын уыдон дӕр афтӕ загътой, кары сылгоймӕгтӕ уыдысты, фӕлӕ, дам, вӕййы афтӕ ӕмӕ, дам, достау риссин, кӕннод ын дӕ, дӕ къӕхтӕ риссысты, де стджытӕ риссынц, фӕлӕ, дам, куыддӕр сценӕмӕ рацӕуын, афтӕ, дам, ма ферох вӕййынц. Дӕуӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ. Уотӕ, Уымӕ дын уӕдӕ Хуыцау ноджы стырдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕ къухы бафтын кӕнӕд ӕмӕ дын дӕ бӕхыл бадынмӕ алы хатт дӕр ӕхсызгонӕй куыд кӕсӕм, Хуыцау нын ахӕм амонд раттӕд. Хъӕуккаг адӕмы сорт горӕттӕгты сортимӕ аборӕн нӕй. Хъӕуы иу хорздзинӕдтӕ ис горӕты та ӕндӕр. Алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕмӕ алыхуызон сорты миниуджытӕ цӕуынц. Мах та уын афтӕ зӕгъдзыстӕм, кӕрӕдзи куы нӕ уарзӕм ӕмӕ кӕрӕдзийӕн кад кӕнын куы нӕ зонӕм, уӕд кӕмфӕнды дӕр куы сӕрӕм, уӕддӕр тыхсдзыстӕм. Сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй иууылдӕр адӕм стӕм ӕмӕ сӕрынмӕ райгуырдыстӕм. Ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕхиуыл хъарм кӕнут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.